Абри иахьа аҩбатәи еилатәароуп аԥсуа бызшәа аҿиара иазку Ауаажәларратә палата есымша, есышықәса абас имҩаԥыргоит аилатәарақәа, избан акәзар, ҳара иҳамоуп иара акомитет ахаҭа, аԥсуа бызшәа аҿиареи аҭҵаарадырреи ҳдоуҳатә ҭынха ахьчаразы акомитет. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политика аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа, иҭабуп шәахьаҳзааиз. Ҳара излаабо ала, шәара даара шәқәыԥшуп, аха абызшәа даара ибзианы шәахьықәгылоу, шәыгәҭакқәа ишәҳәогьы зегьы ҳара ҳгәы еизанарҳауеит, иашаҵәҟьаны. Аха ус иҟалалоит иара, ауаҩы дҿазаргьы иаҳа аҟәыӷара ницу. Абри абарҭқәа зегьы шәаргьы ишәыгымзар ҟалап, абас иҵегьы еиҳагьы шәеимадазар бзиагәышьан ҳәа ҳтәала, аха уи иамуазар, изамуа, нас ишԥаҟалеи, абарҭқәа азҵаарақәа ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Исаҳаит, избеит ԥыҭк сусуцәа ирҳәаз ара. Уи са сгәаанагарала хәыҷык иашаӡам ус иахьаҟалазгьы, иара ахаҭа ахҭыс, избанзар аусзуҩ еиҳабы ицәгьа аниҳәо, ауаажәлар ишраҳауа, уи сзы егьԥсуараӡам, егьиашаӡам. Уи акы. Иаҳҳәап, уажәы ара сааин аԥыза-министр ма апрезидент ицәгьа иҳәаны аҳәынҵәа иқәҭәо салагар, уаҵәы адырҩаҽны самеихыроуп, усоуп сгәы ишҭаанаго. Уи ҩба. Егьыс исаҳаз, избаз, ари абызшәа уиаҟара иадҳәалаӡам. Дара излацәажәоз ԥыҭҩык, хҩык, ԥшьҩык аҟан избеит, исаҳаит. Уи аимак-аҿак шықәсык акәӡам иахыҵуа, ҩышықәсаны иреиҳаны, ҩышықәса рыҩныҵҟа ус ицаҳуеит. Аха уаанӡагьы афонд аан, ишыжәдыруа еиԥш, акомитет аан, акомитет аус ауит, ус шауаз шәаргьы ижәдыруеит, ишәаҳауан, лҵшәа иамоу, иамам уи шәара ахәшьара шәҭап. Аха уи зызку ахәашаҿтәи аиԥылара, сгәы иаанагоит, аусура ҭыԥ, аус акәӡам. Избанзар, аус ур уҭахызар, амҩа уԥшаауеит, азнеишьа уԥшаауеит, ацәажәашьа уԥшаауеит, ахымҩаԥгашьа урҽеиуеит, ма, сыздырам, лада рҳәеит, ҩада рҳәеит, апрезидент рҳәеит, аԥыза-министр, апарламент, иахьымцац аҭыԥ аанымхеит, ушьҭа ауаажәлар палата еизыргеит, ацәгьа ҳәа рҳәеит, ргәы иҭаз рҳәеит, апроектқәа иалацәажәеит. Уи даараӡа исгәаԥхаӡом, жәакала ишәасҳәап. Раԥхьаӡа акәны апрезидент иусԥҟа идҵала ианеиҿаикааз аҵареи абызшәатә политикеи аминистр еизызгеит анкьатәи акомитет, шәааи ҳаибадырып, ҳаицәажәап, абас шәгәаанагара саҳап, иҟаҳҵаша ҳаԥхьаҟа аусеицура маншәалахарц. Убрагьы раԥхьаӡа акәны ҳанеиқәшәаз, аимак-аиҿак цәырҵит. Дара рыҩныҵҟа. Абра ишәҭааз ҩыџьа рыҩныҵҟа, са исзеилымкааит раԥхьа изызкыз, иаҟалеи, ҳахьи, аминистр дшәабадырыр шәааит, ҳҭыӡшәа залышәхуеи, уи аҵакыс хәыҷык исцәеуадаҩит аилкаара. Баҭал Антипов-иԥа хәыҷык ахьӡы иқәиртәеит, убыс иҳәеит, шәҽаанышәкыла, егьыс абас ирҽеит. Нас убыс аамҭа цон, ашықәс анҵәа, 2010-тәи ашықәс, срыҳәеит, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, хазы шәаан, ушьҭа ҵапҟала, аминистрра азакәан ала аусеицура ҳалагароуп, 2010-тәи ашықәс рыҩныҵҟа иҟашәҵаз збар сҭахуп, отчет аҳасабырба саажәгар сгәаԥхоит ҳәа анысҳәа, иҭыӡшәартәит. Избан ус? Шәызусҭада, избан изааҳгараны ҳзыҟои? Шәгәы ишԥаанаго? Са снапхгаҩызар, сразҵаазар, иҟашәҵаз сахәаԥшыр сҭахуп, ари ҭыӡшәоума? Еилыскаар сҭахуп, иахьынӡанеиз, иаҟарҵаз, иԥхьаҟа иаҳгаша, бзиоуп, мап ацәыркит. Нас уи ашьҭахь иааргеит, аиеи, бзиоуп, сахәаԥшит. Уигьы уа иану, 2010-тәи ашықәсаз иадырбаз, 14-тәи, 15-тәи, 16-тәи, 17-тәи ашықәсқәа раан ирхиаз, афонд аан, акомитет аан. Уи сара амц сыржьарц акәу, ма рхы дыриашарц акәу изыҟарҵаз са исзеилкаауам. Убыс. Анаҩстәи ахәҭа исҳәарц исҭахыз алҵшәа, аусура алҵшәа. Аҵареи абызшәатә политикеи аминистр алҵшәа салацәажәар сҭахуп, уи аҭыӡшәа хазы иҟалеит. Ус ами, еилышәкааит, сажәа шәаҳаит ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегь зҵаарақәак шәымазар, шәсазҵаа. Аха убыс иҵегь ианаҵшьны сҳәар сҭахуп, иахьа уажәраанӡа ачҳара саҿуп. Акыр иҳачҳаит, иҳаҳаит, телехәаԥшрала знык-мҩык иқәгылеит. Ажәеинраалақәак ирыӡбеит, са исызкны, Ада Алексеевна лкабинет аҿы аҭыӡшәа ҟарҵеит, сусурацәа рҟны аҭыӡшәа ҟарҵеит, ианаамҭоу алафахәы анырмоулак, убысҟан акәын ианаауаз. Уаанӡа зны-зынла избалон, аус изҿыз лҵшәа сымбеит. Убыс иааркьаҿны иуҳәозар. Гәаартыла ҳцәажәозар, убыс исҳәар сҭахуп, уаҳа инамуа. Ари цәыргатәӡам, ари ус, аҩныҵҟатәи ус, аҩны уҭыӡшәа зцәыругеи, аҳәынҭқарратә усуп, ус ами, убри уигьы умыхәаԥшӡакәа, са сакәызҭгьы цәырызгаӡомызт, са сакәызҭгьы снапхгаҩы, сареи, ҳажәа еиқәымшәозар, ҳдунеихәаԥшышьа еиқәымшәозар, баба, ҭабуп, ус ҳзеицуӡом, сҭыԥ ааныжьны сцоит ҳәа иасҳәон сеиҳабы. Даҽа шәҭыԥшаа, министр иоума, специалист иоума, аус ҳзеицымуит, даҽа шәыԥшаа, амала аус ԥхьа ицалааит ҳәа. Убыс сҳәон, са сгәаанагара убысоуп ишыҟоу. Аԥсуара сзырҵаз сандуи, сабдуи, сани саби роуп. Убарҭ роуп изызҵаатәу. Дара исдырҵоушәа, сдырџьоушәа, сдырҽхәошәа, уи са исгәаԥхаӡом. Убыс иааркьаҿны. Агьыс аусура алҵшәа салацәажәар сҭахуп, иҳалшаз, даргьы рабжьгарақәа саҳаит, аԥхьа ус хар ҳамамкәа ҳанаҟаз, шәгәы иҭои, абас ҳааи, шәааи ҳалацәажәап, ридеиақәа ҳахәаԥшын. Иаԥшьаҳгеит апандемиа аан адиктант. Ижәдыруазар ҟалап, ишәаҳазар ҟалап, ареспубликатә онлайн диктант. Ауаа реизгара азин анаҟамыз, ахәыҷқәа абас онлайн иҳарцәажәон адиктант, знык, ҩынтә, хынтә, абас афбатәи, абжьбатәи классқәа хазы, аабатәи, ажәбатәи классқәа хазы, 10-тәи, 11-тәи классқәа хазы. Иааиз, иалкаахаз, гхада изҩыз, иреиӷьны изҩыз, ираҳҭеит аҳамҭақәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа, уи убри аҩыза азнеишьа ҿыц ицәыраҳгаз. Ушьҭа аус ахь сиасуеит. Ҳазҿыз, шәаргьы ижәдырыр сҭахуп, мамзар ишәгәаласыршәар сҭахуп. Иҵегьы иҳаҵышәҳәаша рацәаӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, шәара аԥышәа бзиа шәымоуп, уигьы са исгәаԥхоит. Абас ҳахьеибабаз аус ҳалацәажәарц азы. Аҭыӡшәа уи са исхаангьы исгәаԥхаӡом, егьаҭахӡам абра алацәажәара, ари ӡбарҭаӡам, ари ҳәынҭқарратә усуп. Усура шәҭахызар шәааи ҳәа ҳауп, ишәзымуазар абзиараз. Уаҳа даҽакала исбаӡом. Алафахәы шәашьҭазар, апремиа шәашьҭазар, уи даҽа зҵаароуп. Аԥара мацара шәашьҭазар, уи даҽа зҵаароуп. Сара усоуп сзышьҭоу, аус ԥхьа ицарц, ҳаԥсуа бызшәа хыхь ишышәҳәаз еиԥш, Гәыра Михаил-иԥҳа, абызшәа ҿиаандаз ҳәа абас акы ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо. Уигьы Ада Алексеевна иацылҵап, ажәа лаҳҭап. Аҩбатәи азнеишьа шәсырдырыр сҭахуп ақьаадқәа ҳәа. Аминистрра аҩныҵҟа иқәҳаршәу ақьаадқәа аԥсшәахь иахьынӡаҳалшоз 80% ииаҳгеит аԥсшәахь. Адҵоума, ашәҟәума, алкааума, иахьынӡаҳалшо аиқәшаҳаҭроума аԥсшәахь ииаҳгеит. Уаанӡа иаҟамыз, аха аԥсшәахь иҭоугаша рацәаӡоуп, убригьы наҳагӡеит. Ацҵара ҳаҿуп. Насгьы уаанӡа акомитет иадын аԥышәара абызшәа адырразы аиҿкаара. Иаҳҳәап, атәылауаҩра уоур уҭахызар, аԥышәара ухысуеит. Убригьы аминистр иадлеит, уигьы ишықәнаго акомиссиа ԥҵаны алахәылацәоуп, исымза абас гәыԥ-гәыԥла ауаа еизаҳгоит, идҳарҭиуеит. Абызшәа здыруа, изма иззымдыруа аԥышәара рҭирц. Уигьы абызшәа рӷәӷәоит ҳәа сгәы иаанагоит, азакәан ишаҳәо ала аусура ҳаҿуп. Аԥшьбатәи азнеишьа, Лакоба Ирина Зосима-иԥҳа лыбзоурала еиҿаҳкааит, акалам аԥышәара ахьӡуп, аицлабра, ахәыҷқәа рыбжьара, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҳаԥшааит апоетцәа, зкалам ԥызшәо, абас 10-ҩык раҟара ҳаԥшааит аҿарацәа, дара рзы еиҿаҳкааит абри аҩыза аицлабра. Иалаҳкааз Аԥсны парк ахь иаҳгеит, аетнопарк ҿыц иаадыртыз жәдыруеит, убрагьы ахәшьа раҳҭеит, иҭаабеит, ҽазныкгьы иаԥхьеит ражәеинраалақәа. Убри аҩыза аус мҩаԥгатә ҳаҿуп, иҵегьы иацаҳҵалоит. Уигьы сгәы иаанагоит, аҿар абызшәа агәыбылра ркырц азы ус бзиоуп ҳәа, сколлегацәагьы ргәы иаанагоит, саргьы сақәшаҳаҭхеит, садгылеит. Убри аҩыза апроектқәа заҟаҳамҵари? Убарҭ рҩыза азнеишьақәа заҟаҳамҵари? Аха иарбанзаалакгьы проект уаанӡа, уажәы ҳазхысыз амч излацәажәоз, инагатәуп. Егьымазеизаргьы уашьҭалароуп афинанс ганахьала, ақьаадқәа реиқәыршәа аганахьала, уажәы афинансқәа рминистр аказначеиство иҳамоу, кәаԥк ма жәак ма банк иашамзар, идырхынҳәуеит. аҿарҵә иашамкәа иқәургыла, идырхуаны иашаӡам, ҽазнык абас иҭоугашәҭа, уигьы ашьҭалатәуп. Егьи мазеизаргьы, аха имазеиз рҟынтә ҩба ҳаԥшааит ашәҟәқәа, абра ҳколлегацәа усҟан иааиз, ҩба ҳаԥшааит, акы 2014 шықәса рзы иқәыршәан, иахьӡуп Пиноккио ихҭысқәа, Алықьса Гәыгәуа еиҭаигаз, убри ҭҳажьит. Убри хар амамкәа еиқәыршәан, убри редакторс идҳарбан, шәахәаԥш, шәеиҭахәаԥш, ишәырҽеи, иахьынӡауа аамҭа шырмаз ала, уажәшьҭа иааит атипографиа аҟынтәи. Аҩбатәи 2019 шықәса рзы еиқәыршәаз, ацентр Гармониа иҟарҵаз арҵага цхыраагӡа, аметод цхыраагӡа, убригьы уажәы иаароуп шьҭа, ҳарбап шәҭахызар, акарточкақәа ацуп, асахьақәа ацуп ахәыҷқәа рзы. Убригьы ҟаҳҵеит. Егьи зегьы 30 проектқәа са абас цқьа избаз, исдырбаз акгьы ыҟаӡам. Шәа ижәбахьазар, саргьы избахьеит. Сгәаанагарала, апрезидентгьы иажәа иҳәахьеит, рҿы иаҟан, иажәа ҳаҳаит. Сызгәаанагара, иҵаҳәаны ҳагӡароуп. Аус ҿиарц, абызшәа ҿиарц. Ахшыҩ еидҵаны, дызусҭазаалакгьы дусзуҩыма, дҿарцәароума, шәа шәоума, ҳа ҳаума, ҳус акоуп. Университет ҳамоуп, афондқәа ҳамоуп, иҳәынҭқарратәым фондқәа ҳамоуп. Убыс Ҭырқәтәылатәи адиаспора ҳамоуп, урҭгьы даара ргәы былуеит. Амоскватәи адиаспора ҳамоуп. Ус ҳамчқәа еидкыланы, уигьы, ишԥасҳәари, аминистр ҳахь игазар, убыс еицҿакны ус наҳагӡар бзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Еиқәыршәаны иҳамоу? Иҳауп рҳәеит. Ижәаи. Аха абарҭ иазхьаԥшӡом. Иашаӡам. Ари мцуп. Иашаӡам, иашаӡам. Ари бызшәа азҵаара, нас шәа ижәдыруеит, аибашьра ашьҭахь неилгаз азҵаара ицәырҵыз акәӡам, ари аибашьра ҟалаанӡагьы азҵаара акәын. Избан акәзар, нас ари амилаҭ маҷқәа ҳлахьынҵоуп. Уи шәа ишыжәдыруа еиԥш, нас абызшәа аныӡлакгьы, милаҭк ҭоурых ыӡуеит, рдоуҳатә культура ыӡуеит, иара ашәышықәса ҳаргәылганы, егьырҭ амилаҭқәа ҳрылымҩашьогьы ҳазгоз, иахьа уажәраанӡагьы ҳаазгоз. Аха иара убас ажәа ԥшӡақәа, ажәа ҳаракқәа, астол гьежьқәа рҟны убас ҳалацәажәоит, гәыҵхас иҳамоуп абри аҩыза апроблема. Аха абра еилатәоу зегьы, азҵаара шәысҭар сҭахуп, аӡәыр идыруама иахьа аԥсшәа ззымдыруа рхыԥхьаӡара хьынӡанаӡоу, ахәыҷи дуцәагьы, абызшәатә ҭагылазаашьа араионқәа рҟны еиԥшума, ишԥаҟало, информациа ҳасабла акыр ыҟоума? Избан аԥсуа школқәа рҟынтәи аԥсуа хәыҷқәа аурыс школқәа рахь изцаз? Уи абри аинформациа аӡәыр имоума, аҭҵаарақәа цоума, аӡәыр идыруама? Избан абри аҩыза шықәсқәак раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьеи уажәы иҟоу аҭагылазаашьа азԥхьагәаҭарак акыр ҳзыҟаҵома иахьатәи, аналитикатә ҭҵаарақәа акыр ыҟоума иахьатәи, абри аҩыза ҳара ҳзы, ну, ҳԥеиԥш зыӡбо азҵаараҟны акыр ҳамоума? Убри аҩыза азҵаара даҽакала ҳазнеироуп. Ари ҭҵааратә шьаҭа амазароуп. Уи ҳара ҳакәым, жәларбжьаратәи бызшәақәа иахьа аҭҵааратә центрқәа рымоуп, дара рбызшәа алшара гәазҭо, алшара зшәо, рҳәынҭқарра аҩныҵҟа акәымкәа, аанҭыҵгьы дара рбызшәа ахархәара ахьамоу. Убри азыҳәан убри ҳазхәыцыр ҳҭахуп, убри азыҳәан сара убри салацәажәоит иахьа. Астол гьежьқәа рҟны ҳалацәажәоит апроблема, аха амҩа аӡбара ҳалацәажәаӡом хаангьы. Ҳара абри аглобалтә зҵаарақәа хәыҷык ганкахьы иаҳгоит еиҳа, ахатә зҵаарақәа, ахатә интересқәа еиҳа аԥыжәара раҳҭоит. Убри ауп иаҳҳәарц иаҳҭаху. Убри азыҳәан иаԥҵатәуп, иаԥхьаӡатәуп ҳаус структура абри абызшәа алшара ахьгәарҭо. Уа аспециалистцәа еиднакылогьы даҽаӡәы шьоук роуп, уагьы убарҭ аспециалистцәагьы азыҟаҵатәуп. Уа раԥхьаӡа игыланы асоциолингвистцәа ыҟазароуп, астатистцәа ыҟазароуп, асоциологцәа ыҟазароуп, аԥсихолингвистцәа ыҟазароуп. Убри иахьатәи ҳабызшәа аҭагылазаашьа гәазҭо. Ашкол цыԥхьаӡа иҟоу аҭагылазаашьа, раион цыԥхьаӡа иҟоу аҭагылазаашьа ҳәара аҭахума? Иахьа уажәраанӡа ҳара абри гәынхәҵысҭала амҩа ҳануп. Аструктура убри аҩыза иҿкаатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аҳәынҭқарра ҳаиҳабыра ирыӡбап, иахьырҭаху иҟарҵап дара рхала, аха сара схатә гәаанагароуп исҳәаз, уажәы аԥсуа бызшәа азҵаара ҳаналацәажәа. Ҩышықәса ҵуеит шьҭа, нас аҵара аминистрра Инал Соломон-иԥа Габлиа инапхгарала аусура ианалага, актәи ашықәс азы, нас, аусура аанкыланы аамҭала шәа ижәдыруеит, нас, ицырдыруа амзызқәа ирыхҟьаны, аҽкшьымазаҩра иҟаз, аха абри шықәсык иалагӡаны ҳазыхьӡаз аусурагьы шәҳарбаргьы ҳҭахуп. Еиҳарак ҳара аԥыжәара зыҳҭоу абри иаԥсуам ахәыҷқәа рзыҳәан, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рзыҳәан, избан акәзар, дара рхыԥхьаӡара ҳара ишаабо ала, ҳхыхьла ишаабо ала, иҭҵааны акәымкәаны, ишаабо ала, рхыԥхьаӡара маҷӡам. Иара аурыс школқәа рҟны аӷьыра 60%, 70% уҳәаргьы алшоит, аԥсуа хәыҷқәа роуп аҵара зҵо. Нас шәа ижәдыруеит, анбан, Асовет тәыла аныҟаз аамҭазы еиқәдыршәоз анбан, еиҭах аҿыцра иаҿуп, аҿыцрақәа аиҭаҭыжьра иаҿын, аха иара агәыцә, иара аметодика, иара аконцепциа аҽамԥсахӡеит. Ҳара, нас, шьҭа абри шықәсык аҩныҵҟа еиқәҳаршәеит, анбан, ашкол хәыҷқәа, ашкол ахь ицараны иҟоу ахәыҷқәа рзгьы, нас актәи класс ахь аҵара зҵоу ахәыҷқәа рзы еиҿыбаау убас анбанқәа. Ну, иахьатәи анбан иара, иаҳҳәап, 10 школқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы абас еиԥш иҟоу анбанхоит, ара, нас, ара иара зегьы абарҭ иааҟаҳҵо ашәҟәқәа зегьы абра QR код амазаауеит, избан акәзар, нас ахәыҷқәа иахьатәи рыԥсҭазаара абри ателефонуп, инадкыланы абрахь ателефон ахь ицәырҵратәы, насгьы амультфильмгьы ацло, егьи убас иҟаҳҵар ҳҭахуп. Избан акәзар, ицәырҵит, иаҳҭаху-иаҳҭахыму, аԥсшәа ззымдыруа абиԥара, анацәеи абацәеи. Ахәыҷы аҩны даннеилак, ицхраауа даныҟамлакгьы, нас ицхраауа абызшәа иаҳароуп. Убри азыҳәан арҵаҩы илҳәаз мацара иара асахьаҿы иану адагьы, абри зегьы еиҭах телефонла ицәажәо, ма телефонла, ма компиутерла, ажәакала, еиқәҳаршәар ҳҭахуп. Уи адагьы, нас, сахьала иҩычаны иҟалоит, уагьы абри актәи класс аҟны уи даараӡа абри ҳацклаԥшуеит, избан акәзар, ҳацклаԥшнагьы, нас, асахьаҭыхҩы убри даараӡа проблема ӷәӷәаны иҳамоуп. Аха Адгәыр Ӡиӡариа даараӡа ҳиҳәон, егьин, иара мапгьы имкӡеит, актәи класс асахьала иҩычаны иҟазҵо иара иоуп. Ну, Адгәыр Ӡиӡариагьы иҩаӡарагьы зеиԥшроугьы шәа ижәдыруеит, уигьы шәҟәы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи анбан иҟаз, ус иара ианаамҭаз, иара аамҭа иақәшәо ицон, нас, ақыҭа иадҳәалан иаҳа ахәыҷқәа, убри ақыҭатә лексика иаҳа, нас, ианыԥшуан убри анбан, ажәытә анбан шәҟәы. Иахьатәи, нас, еиҳа абарҭ дара ахәыҷқәа рыԥсҭазаара иақәшәо убас иҟаҳҵеит. Абри абас ицоит. Иарбанзаалак шәҟәы абас даҽазнык ишәсырбаргьы сҭахуп, абра QR код ыҟоуп, QR код ателефон надкылан, егьина, иара ашәҟәы, иара ишымаз убас, иара ицәырҵуеит. Ашәҟәы адагьы ара, нас, иара уи адагьы ара аҽашьцылара зегьы ашәақәа рацәоуп. Ҳара ҳанбанқәа рҵара цәгьоуп, имариаӡам, насгьы шықәсык дуӡӡа алфавит аҵара иахьа адунеи аҟны ус иазнеиӡом, иаарласны ирццакны абас интенсивтә методикала иазнеиуеит азыҳәан, абарҭ ашьҭыбжьқәа ашәа рҳәаратәы убас еиҳа ишьҭыркаауеит ҳәа убас ҳазнеит. Ахԥатәи, аԥшьбатәи, да, еиуеиԥшым авариантқәа ҟалоит. Ажәакала, иарбанзаалакгьы ашәҟәы амультфильмгьы ацҵаауеит, иара абри иахьа ашколқәа рҟны иҟоу, ицәырыргаз аинтерактивтә шәҟәқәа ҳәа иҟоу, убнагьы аус ауратәы, убри аҩыза апрограммақәа аԥаҳҵар ҳҭахуп. Аха ҳарҵаҩцәа макьаназы иазхиаӡам, иазыҟаҵатәуп. Убри азыҳәан ҳаргьы уажәы нанҳәа мзазы Гагра абри, уа, нас, агәыԥқәа еиҿаҳкаауеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, уа абиолого-химическое направление ҳахырхарҭа, аматематика ахырхарҭа иаҳа иахьуашәыроу ҳәа иахьаҳԥхьаӡаз убри ахырхарҭақәа раԥхьаӡа иргыланы, убра ҳарҵаҩцәа еизганы, атренерцәа азыҟаҳҵар ҳҭахуп. Атренерцәа уи иаанаго, нас, абри 20-ҩык рҟынтәи ҩыџьа атренерцәа ҳара ҳзы акраҵанакуеит. Избан акәзар, иаҳҳәап, Жәгал араион есымша уцаны узаагаӡом, аха зегь дара роуп, уа ухатә експертцәа, тренерцәа умазар, еиҳа имариахоит, нас, агәныҩра. Ада Алексеевна лус дашьҭалеит аҵара аминистрреи абызшәатә политикеи аминистр анеиҿкааха, апрезидент ахада идҵала дашьҭалеит, зны, ҩынтә, хынтә аӡбара ҳалагеит, аҩбатәи класс, ахԥатәи класс уажәы ацҵара ҳаҿуп, илҭахын, изҭаху амҩа иԥшаауеит, изҭахым иалҵуеит. Изҭахым, иаҳҳәап, уажәы егьырҭ апроектқәа шәаламцәажәеит, уаанӡа иаламцәажәеит, ирҭахымзар ҟалап уи. Ада Алексеевна леиԥш. Сара ус сгәы иаанагоит. Ларгьы лколлегацәа лдыруеит, лызнеишьагьы ибзиаӡам, са саасҭа илдыруеит. Избанзар, кыршықәса ус ицыруан, убыс иоуп иааркьаҿны аиаша шҭахыз. Иҵегь ԥхьаҟа кыр ҳзаҟаҵозар, даргьы ргәаанагара рымазар, иашьҭаларҵәҟьар рҭахызар, ԥшӡала, бзиала иаауеит. Аха ариаҟара аимак, аиҿкнаала, уажәшьҭа ишԥашәасҳәари, аиҵалра цәгьоуп, аиҿцәажәара цәгьоуп. Афонди акомитет инеидырҵа, нас, уи усбарҭак зеиламлаӡеит. Уа, нас, ахатәы интересқәа еиҳа иаԥыжәара роут, агьит, еиҳа аиҿагылара ҟалеит, ажәакала, нас, ҳәеиқәшәара рылымшеит уагьы. Нас, ишԥасҳәари, уи ашьҭахь, нас акомитет аҵара министр иадырҵеит. Инадырҵа, убра убысҟан иҟаз апроблемақәа арахь ииасит. Убыс иахьа шәа шәҿаԥхьа иқәшәыргылоз апроблемақәа, егьи убысҟангьы дара рҿаԥхьа усҟан иҟаз анапхгара рҿаԥхьа иқәдыргылеит. Мамоу, нас, абри дара рпроектқәа ԥхьаҟа цашьа зырмоуи? Изыхҟьо, имазеиу, имазеимоу? Дара иҳарҳәеит 21 апроект мазеиуп ҳәа. Ара рызегь ыҟан, иҟазгьы рыгәра умго иҟаӡам. Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аџьабаа збахьоу ахьӡ збо. Са аҭаҳцәа ду сааӡеит, ари акы еимаҳкцыԥхьаӡа ҳазегь ҳаб ҳдәылицозар, ааҩык, аҳәоеиқәшәара залаӡомызт. Анцәа иџьшьоуп, иахьа ҳазегь ҳаибабоит, уи акы еимаҳамкәаны, 60 шықәса са сзымиӡеит, егьырҭ сеиҳабацәа роуп, са зегьы ирыӡбысуп, аха уажә са саҳцәатәы акәӡам исҳәо. Зегьы, сара Иналгьы игәы иалсуеит ҳәа саҟам, ахада иԥшаароуп ацаԥха, анҭгьы рызнеишьа, арҭгьы. Уеицлабны, иаҳазҳәо, иаҳа аҳәынҭәы иқәызтәуа ҳәа уаналага, уи зԥырхагоу, сара хьаас еиҭасҳәахуеит, ахьӡқәа сымаӡам. Сара хьаас исымоу аԥсуа бызшәоуп. Шәара шәҿы аинтересқәа ахахьы геит аус аҵкьыс, иаҳа ииааиуада ҳәа. Аҳәынҭқар ахадагьы ус имшәа абри аус даҿуп. Аԥыза-министргьы, общественная палатагьы, ну, абри ирҳәаз ауп са салгоз ажәа. Иахымницагьы аӡам. Абри ҭаҳцәашәала шәеилатәаны, ҽнак иамур аҩымш раан, ахымш раан. Абри анцәа дхазҵо, даналырхуа реиҳабы ишәымбахьеи, уадак еицыҩнатәоуп макьана алыҩаанӡа, идәылҵӡом ҳәа. Убри аметод ала шәыздәықәымлеи? Шәа шәызладәықәлаз иаҳа аҳәынҭәы иқәызтәуада, иаҳа ииааиуада, иаҳа, ну, сыздыруам изшәасҳәара. Уи шәганахьалагь ыҟоуп, егьи аганахьалагь ыҟоуп. Уи ари аҭак хықәра, уанеиҳабу иудухар ҟалаӡом, ҳаргьы нас ҳәынҭқар ишьҭыхь ус аухьеит, иҟоуп ус аҭагылазаашьа зны-зынла иҟалоит, уаныззеиҿамԥшуа, аха уара ухатәы ус аԥхьа иуаргылар, уи ҟалаӡом, аҳәынҭқар иус аԥхьа игылар, уи шәԥшаауеит ишәгәаԥхар. Са издыруеит аԥсуа ҭаҳцәа иалҵыз аҩнгьы снеихьеит аҽак, абри аԥсуа бызшәа ҳәарадагьы аԥсуа рацҵаны иҟаҳҵароуп иарбан усзаалак. Уи ианацымла, башоуп абызшәа удыруеит ҳәа. Ԥсышәала ицәажәо зегь ԥсуааӡам. Аиаша сҳәоит сара. Ԥсышәала уанцәажәа, аԥсуа аламыс умазароуп, аԥсуа чеиџьыка умазароуп, аԥсуа ахшыҩ умазароуп, аԥсуала ухәыцуазароуп. Уи аҩыза аныҟамла, абра иагьаҳҳәап, иагьаауап, зегь дароуп, ԥхьаҟа цашьа амаӡам. Сара еиҭасҳәахуеит, нас, ара далахәын апарламент, абри аҟәша иахагылоу, Нарманиа, уигьы иҳәеит. Еиҭа иаҭахзар сара аԥыхьагьы исҳәеит, уажәгьы исҳәоит. Ҳаргьы ҳшәывагылацәоуп, аус шәыцаауан, аха џьа ҳкылсроуп. Иамуазар, еинамаалуа, еиҿыҵуа. Дара русура сеизлазҵаруа, нас уажә ара иалалаанӡа абри иахьа ҳахәыҷқәа, ҳмоҭацәа зегь зхәаԥшуа, иҭрыжьыз амультфильмқәа, асахьаркыратә блогерқәоума, аҽакоума, уи деизыҟарҵоз сара уи асистема сазырӡом, аха иара ус ауан. Зынӡагьы ирзыҟамҵаӡеит уҳәар ииашаӡам. Аӡәгьы ус иҳәаӡом. Иахьатәи шәусурагьы убарҭоуп, ааи, ашколқәа рҿы акызаҵәык исеилкааз, нас иахьа шәа ишәымазароуп астатистика, ашколқәа рҿынтә ишәзаарышьҭуа, ԥсышәала ицәажәо, аԥсшәа цқьа иззымдыруа, уи астатистика иақәыжьыр ҟалаӡом, уи ишәҭаххар, уиаҟара аштат шәа шәҿы анцәа иџьшьа харатәа иҟоуп, наукала аҭҵаара, истатистика иҭҵааны ишәымазароуп, иахьа абра са сцар, иахьа заҟаҩы ыҟада ԥсышәала ибзианы ицәажәо, иаззымдыруа зусҭада, шәара шәаҿамхакәа наизусть ишәҳәозароуп. Абарҭ ақырҭцәа аԥсуа бызшәа рҵоит, адунеи жәларбжьаратәи иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы ацхрааны, дара рхатәы аԥхьаҟа иԥшуеит, абрахь рхы хоуп, изхысҳәаауа, амиллиардк инареиҳаны аԥара зоужьу. Абри шәаргьы ишәымоугьы, иара акомитетгьы иазоужьу, ари маҷуп аԥсуа бызшәа аҿиаразы, ҳгәанала. Абарҭқәа зегьы ианеицыла, иҟалеит абри, даргьы ирымоуп, иахьӡузеи, дара рдунеи, аԥсуа бызшәа шҿиаша, рхәаԥшышьа. Абригьы аҳаҭыргьы баны, иаҳҳәап нас, ма еидыхзар, ма еицлабра бзиа ҳасабла, шәаргьы иҭшәыжьу, абас, ну, ҭаацәашәала, ҳара ара аӡәгьы ҳиқәыӡбаӡом. Ҳара иаҳҭаху амҩа ԥшӡаны иалҳхроуп, ҳаицхырааны. Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд ҳәа ауп ишаадыртыз. Абра зыӡбахә шәҳәо Ҭалиа Џьапуаԥҳа убысҟан раионцыԥхьаӡа агәыԥқәа еиҿкааны илыман. Ақалақь аҿгьы аҩы хьҭрыжьуа азауад инаркны, хьабалакгьы иҟан имҩаԥызгоз аԥсуа бызшәа. Сара сахаануп, саргьы усҟан аус ацызуан. Аерманцәеи аурысқәеи дара аԥсуаагьы гәык-ԥсык ала иаҿцаауан аусура ашьҭахь. Абри зегь хабгалеит. Зхабгалазгьы ҳара усгьы еснагь ҳаиҳабыра ҳаԥсахуеит. Убри анаҳԥсах, Ҭалиагьы наҟ днаскьаргеит, иара урҭгьы рҵыхәа ааԥҵәеит, џьаргьы иҟаӡам иахьа убри аҩыза агәыԥ. Урҭ анаҟаз иара убри инаҷыдангьы ибзиаҵәҟьаны еиҿыркаауаз убриоуп. Абас зажәа акыр аҵанакуа ауаа, егьи ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа, арҵаҩцәа ахатәрақәа убраҟа ирыԥхьаны имҩаԥыргон, алекциақәа ирыԥхьон, бзиа избоз, ажәакала, абра ҳаштәоу еиԥш, абыс аԥсуеи аԥсуеи аиҿцәажәарҭа, аибабарҭа, агәҭых еибаҳәарҭа хәышҭаараны иҟан иара. Убри ахәышҭаара хабгылт, ари уажәтәи аминистр иоума, иԥыза, арҭ ара ус рымаӡам. Арҭ анааи, дара рыҩнуҵаҟа ҷаны-ҷаны еибакхьан. Акомитет аныҟалеи, афонд, иара саргьы иахьа шәсазҵаар, рҩбагьы акоуп сҳәеит. Валера сиазҵаауан, Кәарҷелиа, Кәарҷиа, уи иҳәеит, мамоу, хаз-хазуп, иҳәеит. Иахьагьы исыздырӡом. Афонд хазы иҟоума, акомитет хазы иҟоума, зны абри еилҳаргап. Аминистр иара данааи, иара иидын. Ҳәарада, иаргьы еиҳабык иҳасабала иҭаххеит иусуцәа иҿы иааины иҟаҳҵои рҳәарц. Дара уи ҳадӡам рҳәеит, абри шәыӡбы. Абри еиҿышәкаа, иадзар, ҵара министрра аиҳабы дыҟоуп, аиҳабы иҳәо ҟауҵароуп. Ус ами? Дуҭахы, дуҭахым, дшыҟазаалак, аиҳабы ииҳәо ҟауҵароуп. Иҟоумҵо мамоу уҳәар, ҳәынҭқаррала еидыганы дара рбиуџьет аума, даҽакоума, урҭқәа са салалом, исыздырам, абри аԥхьа иӡбтәуп. Уажә ҳара ҳазлацәажәо иара аҵара министр иҟанаҵазгьы маҷӡам, ҩышықәса рыла уажә иаҳларбақәа хазыноуп. Уи дара ирыдрымкылеит, дара иҟарҵаз ара, абри ҳара аԥсуаа, иахьӡузеи, аус умур уҭахызар, аус зуа дара-дара еичычартә ацҭәы ҟаҵа. Уара укәашалоушәа ҳәала, дара есра иқәԥара иалагоит. Абри дара ирымаз ацҭәоуп иааиуа, арҭ ҿыц иааиз акгьы рхараӡам. Еилыргаӡамкәа ишыҟаз ҿыц иааиз, сара ус еилыскаауеит нас. Абри еилыргатәуп. Акомитет анакәха, арҭ дублировать ҟарҵон, ус рус, арҭ афонди акомитети рус еилыргамхаӡеит. Арҭ шәызҿу ҳа ҳтәоуп рҳәеит, анҭ ҳа ҳтәоуп рҳәеит. Шәазнеишьа зегь иашоуп, иашоуп, ахысҳәа убриоуп. Ианкомитетха, иахьа иааҟоу адәныҟа, ҵара министрра уи афункциа хазуп, уи ахадара риҭап, аха арҭ акәамаҵамақәа зегьы иара изыҟаҵаӡом, инапаҿы изааигаӡом. Акомитет анрыхьӡха, иаҳагоу иахьӡузеи, ҳкрыҭирҭақәа рыхьӡҵәҟьа инаркны, ибамер ҳәа икыду, иану инаркны, абри зегь хьаас ирыманы, абри зегьы аҭакԥхықәра ҟарҵозароуп. Ахәыҷы икәа ашәҟәы ҳамамызт, афильм ҳамамызт. Уи ҟалеит ҳҳәартә макьана ҳаҟаӡам, аха хар амамкәа иҟалеит. Уажәшьҭа ԥхьаҟа ҳцароуп. Ԥхьаҟа ҳцароуп. Иааҟоу зегьы аԥсшәа здыруа изымдыруагьы уҳәа акәым. Иашоуп, акы ишәҳәаз сшәықәшаҳаҭуп, аха уигьы аминистр имацара илшаӡом. 90% аԥсуаа аурыс школ иҭоуп. Уи ара уажәтәи аминистр иоума, егьи иоума, егьи иоума ирхараӡам араҟа. Уа уҳәар, аурысқәа аагылоит, ҳаурыс бызшәа аԥсуаа ирхәаҽит ҳәа. Егьи ҳа ҳтәқәагьы аплакатқәа кны аулица ианылоуп. Урҭ рыла иуӡом. Џьапуа-ԥҳа даҿуп абри спецшколак ҳзаашәырты ҳәа. Иаҭахи абригьы? 150 шәҩык зку ашкол. Абарҭ иҟоу ашәҟәқәа, Чамагәуа иеиҭеигазоума, егьиума, математика, хәба рынахыс ииаҳгап аԥсшәахь, хәба рынахыс аԥсшәахь ииаҳгар, абра ареволиуциа ду ҟалап, иара абра итәоугьы шәлаба дуқәа шәыманы шәаҳзыҵҟьо. Иара уи иахьа уаалыҩрны иаразнак аԥсшәахь ииугар ауӡом, хәыҷы-хәыҷла иҟауҵароуп. Абри ашкол, спецшкол ҳәа иҟоу аҿы иԥыршәаз ашәҟәы маҷ-маҷ аԥсуа школқәа ирылагало, даара амаршәа кны алацәажәара аҭахуп ҳара ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала. Абра сызҿыԥшуа Инал Соломон-иԥа Габлиа абра даныҟаз, даныхәыҷӡаз аахижьҭеи иҭаацәа иара ахәыҷы бзиа изызҳауаз иахьа министрс дахьҳамоу сара сзыҳәан инасыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ада Алықьса-иԥҳа лпатриотизмра уажә иаҳбама, лусура уажә иаҳбама, ҳхыԥхьаӡара зҳауа Анцәа иҟаиҵаат, абас еиԥш иҟоу апатриотцәа. Аха агьи аганахь игылоу, шәара шәаасҭа шәшьынтә аџьабаа збахьоу роуп, шәгәы иалымсын, избан акәзар, шәара шәқәыԥшқәоуп макьана, егьа хкы рыла шәыжәлар рымаҵ жәуп. Изусҭцәада урҭ? Баҭал Антипа-иԥа, са сыстудентын, сазгәдуны исҳәоит, Баҭал Антипа-иԥа, сара сыстудентын, аха иахьа сара саниацәажәо, хәыҷык саанапырҟәыҷны, абас сааицәыԥхашьан сиацәажәоит. Баҭал Антипа-иԥа амц иҳәоит, уи сара схахьы исзаагаӡом. Гәында Сақаниа-иԥҳа, Гәында Кәыҵниа-иԥҳа, ҳара ҳаԥсуа хьӡырҳәагақәа, ҳашәҟәқәа равторцәа, сара Гәында Сақаниа-иԥҳа иаҳа иааигәаны дыздыруеит, са сықәтәылтәуп, уи акәхап ҳаидызкылаз, Санкт-Петербург лара ллитературатә хәылԥазы анымҩаԥаҳгоз, сара мҵәыжәҩада сыԥыруа убыс еиԥш сыҟан, убыс илыршанхеит аурыс поетцәа, илыршанхеит. Ҳара ҳҟны араҟа уамак лара лыхәылԥаз мҩаԥаҳгеит, аха уиаҟара ҳаҭыр ақәмызт. Петербург ишымҩаԥаҳгаз, убыс Москва, ҳара Аԥсны анҭыҵ иаҳа пату ҳақәуп. Сара хаҭала исҳәозар, Черкесск, Нхыҵ Кавказ ҳаннеилак напы ҳақәыргыланы ҳарбоит. Араҟа урымбазшәа иуаҩсуақәа рацәоуп аԥсуаа, рыцҳара ду ҳамоуп, аиҵашьыцра, аизеилыбамкаара. Ҭали Џьопуа-ԥҳа раԥхьа днаргыланы, ҳАԥсны иреиӷьу ҳаинтеллигенциа амц рҳәоит ажәа сара иансаҳа, имӡакәа исҳәоит, шәҿаԥхьа схырхәоит, сҩагылан сцандаз аасгәахәит. Дара абри рыцҭәы есымшагьы исаҳауеит ганкы. Иахьа сара схаҭа Гәлиа Михаил-иԥҳа лахь аҳәара ҟаҵаны, абри арԥыс ҷкәын, абас, нас абасшәа иахьыхцәажәоз сара сгәы снархьуеит, дхәыҷы аахыс дыздыруеит, ила сҭаԥшны, абри избанда са схаҭа ҳәа сааиит, абра хәыҷынӡарак аиҳабыратә абиԥара маҷӡак ирықәу аҳаҭыр, ражәеи рылшеи инагӡаны, ҳара ҳакәзар ҟалап, ажурналистцәа ҳакәзар ҟалап изхароу, аинформациа шахәҭоу ҳажәлар рҟынгьы, еигылоу абиԥара рҟынгьы инагамзаап ҳәа абас агәаанагара сауеит. Убырҭ роума ҳара џьара ҳрыҳәан ҳхы иаҳархәаша ауаа ҳазеилабамкаазар ицаат ҳәа ззаҳҳәо? Шәазхәыци, закәытә гәнаҳароу иҟаҳҵо, заҟа цәыӡуа ҳаԥсуа бызшәа. Дара рхаҭыԥан иҳаргыло даҽа шьоук рыӡбахә шәҳәац, шәхаҵкы сцеит. Арҭ арҿиаратә усзуҩцәа иԥыруеит, ажәҩан иалоуп, адгьыл ахь иааугар, Урҭ иреиӷьу уаҩ дыҟаӡам, адгьыл ахь иааугар, адгьыл ахь иааугарц азыҳәан ажәа хаа ауп ирҭаху. Ишԥыкәу абанҭ ҳара ҳаӡӷабцәа Ҭали раԥхьа днаргыланы, шәнаскьа, еилыскааит Ада Алықьса-иԥҳа, заҟа сахьшәыхәаԥшуа сгәы сыхьуеит, избан акәзар, уажә сышәҿагылоу шәеиҟалар сҭахӡам. Сара Инал Соломон-иԥа абри аԥсуа школқәа рҟны аԥсуа бызшәа ҳәа дӷьаҵәыӷьаҵәуа данцәажәо, ас сукәыхшоуп ҳәа сҳәеит. Шәынтә дызбацыԥхьаӡа дгәыдыскылоит абри аҷкәын, уашьҭанахысгьы абри ҳцәажәара анаҩсгьы убыс сыҟазар сҭахуп, аха ҳа ҳиашаҳәацәоуп, ус ҳрааӡеит, Лыхнашҭа, ишәымдыруеи, Тимур, Лыхнашҭа аӷацәа рхы анҳақәкызгьы аӡәгьы ҳаизынкылаӡомызт, ҳаԥсуара азыҳәаны зҽызшьқәо рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп убарҭ. Уи Аԥсны зегьы еицырдыруа усуп. Дара ирықәнаго ажәа узыԥшаар, ицәаӷәоу уаауп. Заҟа ҳрыцҳаузеи, аинтеллигент длаҳарҟәит, аҵарауаа лаҳарҟәит, ҳашәҟәқәа акы иаԥсамкәа иҟаҳҵеит, избан акәзар, ҳдоуҳатә ԥсҭазаара лаҟәит. Ҳаицәажәашьа ҳақәымшәо, саҭамыз хәыҷык сажәа, хәыҷык ацәанырра аҵаҵо, ишԥыкәу, ишынаскьо, аамҭак азы саргьы исарҳәеит аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшраҟны, 40 шықәса аус зухьоу бара ҳбзам бнаскьа ҳәа. Снаскьеит. Аха сара уи азыҳәан саҟәымҵӡеит сусура, сшаҿыц саҿуп. Ҳақәԥароуп ҳаԥсуа бызшәа аиқәырхара азыҳәаны. Маҷк изеилыбамкаара шәымазар, ԥыхьа ишыҟаз инеиҟәышәша, убри ала зегь ӡбхоит, урҭгьы рус ҳбап, шәа шәусгьы ҳбап. Сгәы иаанагоит, сгәы иаанагоит. Хымԥада, ус рымуит ҳәа угәы иаанагома, Инал? 17-тәи аан анаарга, 14-тәи анаарга, еиҳа иануадаҩыз аамҭазы, 22 рзаамгеи, избан акәзар, изакәызаалак афонд аԥара маиуӡеи? Аԥарада излаҟарҵарыз, уара? Уи шьоукы ҳаҟоуп ԥарада иҟазҵо ҳара ҳхатә харџьала, аха урҭ ирылшаӡом, урҭ абас акапиа ирҭакы ирыцҳаушьартә иҟоуп иахьа убырҭ русқәа ирҿызаат, рфондқәа ршаат, абарҭ аӡӷабцәа иҟарҵогьы ҳбап. Ҭалигьы днарыдкылан, иаҟәыҵаат, ҳаҟәыҵып, абри аизыразра амҩахь ҳаиасып. Афинанс цхыраара аганахьала сара мап сымҳәаӡац, акурсқәа ҭахӡам, акурсқәа аанаҳкылоуп. Уи адагьы ҳаргьы ушьҭа ҳалагеит убри акурс аӡбара ҳхы мацара, аусуцәа хыхь ҳазлацәажәоз ирҭахымзар, бзиоуп, иҵегьы аспециалистцәа адгыланы иҟаҳҵап, уаанӡагьы иаҿын, аха изаҟәыҵыз са исзеилымкааит. Бзиоуп, апандемиа аан, усҟан иҟалаӡомызт, аха апандемиа анынҵәа, еиҭа уалагарами? Шәзаламгои? Ҳа ҳхәыҷқәоума мчыла аус дуруа, ма мчыла аӡә иус ируа, са уи схы иаҭәасшьаӡом. Ма ус уроуп, ма ус умуроуп, ма изҭаху идҵа. Атәымчаҩцәагь ҳамоуп. Уигьы аӡәгьы иасымҳәаӡеит, шәца, шәаҳҭахӡам, шәԥышәа ҳазхеит, аҿарацәа аӡәымзар аӡәы иҩыза азнеишьа са исымаӡам. Иахьагьы иҟоуп. Аус руеит иахьынӡарылшо. Мап заҳҳәари, аус бзиазар, еиҿышәкаауазар, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, сара зегьы амца рҳәоит, са исымҳәаӡеит, уи схы иаҭәасшьаӡом. Ихиоу ыҟоуп, урҭ алхны иҭҳажьит. Ихиам макьана уас ишоу уа иоуп. Хәышықәса, фышықәса рыҩныҵҟа уа ишьҭоуп, ишышьҭац ишьҭоуп. Ихиам шьҭоуп захьӡу. Ихиам редактор иус аҭахуп, асахьаҭыхҩы аус аҭахуп. Аҟәрышь мап ацәаҳкыма? Ишәаҳҭаӡом ҳҳәама? Убри иашаӡам. Убри иашаӡам, Екатерина. Израҳамҭари? Уашьҭалар, шәнеир, абри ҭахуп, абас аҭахуп, аусеицура аҭахуп, аицәажәара аҭахуп, уаха ӡгылароуп, ухаҭа ааԥхьара рысҭахьеит, Баҭал Антип-иԥа, иӡбахә шәҳәеит, аԥышәа бзиагьы имоуп, иаҳа акыр аамҭа ҳаибадыруеит, аха хынтә дзымнеиӡеит аилатәарахь. Знык мап иҳәеит, ҩынтә мап иҳәеит, хынтә мап иҳәеит. Иаашәҵеи исашәҳәарои, шәара сықәрала шәеиҳабуп. Знык иасҳәазар шәааи, ҩынтә иасҳәазар, дмааиуазар, иҭахымзар. Арагьы ӡырыргааит. Ҩышықәса рыҩныҵҟа абри шәҟәы ҳархиеит, абра иаҳдырбаат, аха са исымбаӡац. Аҟәаџьал аныԥҽы, амҳаҵә ихарарҵон ҳәа ажәаԥҟа рымоуп аԥсуаа. Амҳаҵә ихароу, аҟәаџьал ԥҽызар, икаҳан иԥҽым, иахьыз сеидру. Иахьа Аԥсны аҩнуҵҟа абарҭгьы егьырхарам, егьырҭгьы егьырхарам, егьырҭгьы егьырхарам, изхараҵәҟьахьоу аӡәгьы ҳҳәаӡом. Амала Инал ибзианы иҳәеит. Сара, иҳәеит, ишакәым сцәажәар самрымхуеи ҳәа, нас уи даҽакалоуп иара ишиҳәаз, аха иаргьы џьоукы амимхуеи, ишакәым ицәажәар, ус ицәажәар, уамашәа иҟалеит ҳаԥсҭазаара. Изыхҟьаз, Сара абри есқьынгьы исҳәалоит, Гәлиа Михаил-иԥҳа, уара иуҳәац еиҭоуҳәоит. Абри исҳәац ҭасымҳәо, иҳахьи абри аҩыза амҩа ҳанылан иахьанӡа 30 шықәса ҳазааи. Абри анализ аӡәгьы изазымуи, изазымуз шәасҳәоит. Аибашьра анаалга ашьҭахь, мҩак ҳанылеит, иҽеимыз мҩак. Уи зхарақәоу еиҳабугьы дуӡӡазгьы ирацәаҩны иҟоуп. Аха урҭ иахьа иаҳҳәаӡом, ҳәарагьы иаҭахӡам, уи даҽа зҵаароуп. Агьырахь шәазхәыц, аҽыжәҵаҩцәеи аҽыжәхыҩцәеи. Аҽы иақәдыртәо. Уара, есқьынгьы аӡәроуп, уара. Хпартиак рҽырԥсахуеит Аԥсны. Хԥа. Очамчыра иҟоу арахь дааргоит, ари иҟоу нахьхьи дыргоит, арахьынтәи наҟ ицоит. Абри ароль назыгӡо зегьы артистцәақәак роуп, аха рҽырԥсахуеит. Амни хәышықәса рыԥхьа абарҭ апрезидентцәагьы ирыцҳасшьоит, уара, сара аиаша шәасҳәап. Уара, зхы зҭаху апрезидент дымнеироуп, избанзар, идыруеит хәышықәса рышьҭахь дназгаз иҽыжәхра ишалаго, дызнеиуа ианаџьалбеит. Апрезидент иаԥиҵо ахьӡ Арӡынба ихьӡ еиԥш, Арӡынба иҟаиҵаз еиԥш, ижәлар зегьы азыгәдуны ирымазароуп. Ауаҩы хаҭала ихазы иҟаиҵо ахьӡ хаҭала иҷкәын изынхоит. Абри дырны ҳара иахьа ҳазҿу, Инал, сара ара азҵаарақәа рацәаны исымоуп, аха иусҭаӡом урҭ азҵаарақәа. Са сгәы иаанагоит, абра, абри иахьатәи ҳаизара, ԥыхьатәи ҳаизара иззеиԥшым акы заҵәыкоуп. Ҳара абра, абри апалата аҟынгьы зынӡаск са сҩыза дзуҭахуи, аха ала еизырцаз ракәӡам. Аус зухьоу, ажәлар рҟны џьабаа збахьоу, аибашьрагьы алахәыз, абзиара ацәгьара здыруа роуп итәоу. Иахьа аҳәынҭқарра аҟны аӡәгьы ус иуӡом. Аӡәгьы амц имҳәа. Аминистррагьы аус руам, иахьа аҳәынҭқарра знапаҟны иоу аҳәса роуп. Шәца апрокуратура аҟны. Шәца асудқәа рҟны. Сара абри исымоуп иааргаз адокументқәа, Сократ Рачевич идыруеит закә документқәоу. Уаҳа иаҭахӡам убра хәба заҵәык. Убырҭ уанрыхәаԥшлак иудыруеит иахьа иҟоу аҭагылазаашьа. Аха иахьа исҳәарц исҭаху шәара шәганахь. Мамоу, мамоу, аԥсшәа азакәӡам уажә изысҳәо. Шәара шәганахьала исҳәарц исҭаху акоуп, Инал. Ҳара иахьа шәара ишәымоума, шаҟаҩ Урыстәыла ицахьоу, хотя бы шәааижьҭеи, иара шәааижьҭеи избан, шаҟаҩ хынҳәхьоу, ихынҳәны иааны аусурҭа рмоуӡакәа иахьа итәоу? Са ишәасҳәоит шаҟаҩ, са издыруеит, шаҟаҩ здыруа жәдыруама? Ирацәаҩӡаны издыруеит, аҵара дуқәа ирылган иааит. Иззаҳашьҭуеи уара ҳаурҭ убыс ацахьы? Нас иҟәышу ҽа милаҭк ыҟоуп, милаҭ дук. Рыхьӡ сҳәом, иааҳалкәыцәааны ҟәышӡақәа уа иныркылоит. Аҳәса рырҭоит, изеигӡоз аҳәса, аҳәса хаҵа ирышьҭуеит. Ҳацәоуп, ҳҿы раҳан ҳара. Ҳҿы раҳан ҳацәоуп. Ари политика дууп, шәара ус ҳахыччоит, Гәлиа, аха ари политика дууп. Даҽа џьоукы аҩнқәа нкыланы ирымоуп, ҽакы ирыҭаны ахәыҷқәа дәықәырҵоит. Аҵара ианзалымгалак уа иаанхоит, аԥҳәыс даагоит. Уара, ҳара арепатриациа ҳагьӡам, уара, депортациоуп ҳазҿу, уара, ҳажәлар рахыгара ҳаҿуп, уара, наҟ. Ҳажәлар рныхра ҳаҿуп, уара, ҳара иахьа. Шәара иахьа иҭырфаҷааны ишәымазар акәын абри аҩыза аҭагылазаашьа. Иахьа аӡәы дшәазҵаар, ишәҳәо абри аҩыза. Абриаҟара аҵара ицеит, абриаҟара, уара, иаҳҭахума абриаҟара академикцәа, ҳара иаша шәасҳәап. Уара, азанааҭ змоу роуп иаҳҭаху, урҭ ыҟаӡам. Зегьы абриаҟара аҭыԥ ҳазрыҭаӡом, изцои, уара, нас абарҭ? Изаҟами абри нҵәашьа змам квотак, абри абраанӡа ҳәа ма иаанышәкылан, ма даҽаџьара рхы. Аҽырҩра аҟны ҽыҩк ҩыџьа уаақәтәоума? Изақәтәаӡом, уара. Аҟамчы ҽыла уасроуп, ушьҭахь иақәтәоу имысуеи ара? Уара, шәара абра шәзышьҭеибамхоз аныжәдыруа, урҭ рҟазшьа аныжәдырра, уара иахьа уминиструп, иахьа апрезидент иҟануниз, уамихыр уамихааит. Ужәлар еилыркаауеит, ажәлар гаӡаӡам, уара, ҳажәлар ҳаргаӡеит ҳәа ҳаҿуп, ргәы ԥҵәан ҵаҟа иоуп акәымзар, ажәлар ҟәыш ҳамоуп ҳара. Инаго ажәлар ҳамоу мамзар, иахьанӡа ҳзааиӡомызт абри аҩыза аԥсадгьыл ԥшӡа змоу. Зхкәырбанс иҟазымҵо, дагьминистрымзароуп, дагьпрезидентымзароуп, иахьа ажәлар раҳаҭыр аҟынтәи. Иахьанӡа еиҵало, еиҵало абраанӡа иаазгаз ҳаԥсадгьыл хәыҷ иаанхаз, уаҵәы аԥеиԥш змам. Дарбан ԥсуара иахьа зхкәырбанс иҟазҵо? Амал! Амал қымсыр, иаҭахума амал? Иаҭахуп, ишԥаҭахым, амал умамзар убри абызшәагьы узыҟаҵом, егьи зегьы узыҟаҵом, аха амал аӡә даҿызароуп, аӡә ихкәырбанс иҟаиҵароуп, аӡә деибашьыроуп. Ҳаззааиз зегьы зыхҟьаҩ, абарҭ ахара ирыду рыдхтәуп, абарҭгьы ирхараӡам, изхароу рацәаҩуп, аха уи анахьхьынтәи џьара иалагоит. Агьырахь, са сгәы иаанагоит, иахьатәи аҭагылазаашьа аилыргаразы, уара уеиԥш иҷкәын, ҩыџьа ажәа анеимарклак, иразҵаауеит. Уара абри иаҳа иҟәышны иҳадыз узҭада ҳәа. Уара абри, уара ус анакәзар, абриаҟара аҵара аҵаны, абриаҟара бызшәа мырӡӡакәа уанааи, ари алҵшьа удырыр акәын уара. Сара гәыбӷан уара уоуп изысҭо, избанзар, абри иануба, абри ҩышықәса ҵуеит абри абызшәа аганахь аус уӡам. Агәарабжьара ибжьаџьуп ус. Аӡәгьы дахаҵгылаӡом. Абызшәа, ашкол аҵара злаҟало иара абызшәа ҟамлар бара. Абызшәа аӡам иахьа изҳәо дыҟаӡам. Аԥсыжырҭас иҟаҳҵеит, са исҳәахьеит иахьа Аҟәа, Аҟәа ақалақь, Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Афон. Избанзар, ақыҭақәа рҟынтәи зегьы иҩны уа инеин. Зегьы урысцәахеит, ҳшыҟоу. Ашколқәа рҟны шәнеи, иҟоу аҭагылазаашьа жәбап ақыҭаҟны. Абас иаартны ацәажәара аҳәынҭқарра аҩаӡара ҟаҳамҵар, ау дымнаҟәыр, акьаҿ дымнаӡар, ҳбызшәа хара имгаӡакәа, зынӡас хара имгаӡакәа, арыцҳара ду ҳхы иазаҟаҳҵоит. Ҳзықәтәоу амахә ақьышә ҳақәтәан, абрахь аҿыхҵәара ҳаҿуп, ҳҟәыбаса ҳцарц ҳәа ауп хара имгакәа. Ари иҟаҵәҟьоу ауп сара ишәасҳәо. Са усшәа избоит, абри афонд аханатә ианеиҿыркааз, ишахәҭоу еиԥш, аконцепциа ӡбаӡамызт. Еилкааӡамызт цқьа иаанагои аԥсшәа ахьчара, аизырҳара, аиқәырхара, нас ҟаҵатәыс иҟои ҳәа. Аханатәы убри иананагоз аԥсшәа бзиа избоз, адунеи азна бзиа избоз аԥсшәа ракәын дара зегьы, гәыла-ԥсыла аиқәырхара иашьҭаз ракәын, аизырҳара иашьҭаз ракәын, аха урҭ шамахамзар поетцәан, шәҟәыҩҩцәан, алитератураҭҵааҩцәан, бзиа ирбон, аха абри шыҟаҵатәу ҳәаны амыругақәа рнапы иакӡамызт, избанзар ихәыцӡамызт аханатә, еиҭасҳәахуеит, аӡәгьы игәы иалымсааит уи азыҳәан. Уажәы иҟалаз араҵәҟьа, ари урысшәала иуҳәозар, са сфизикуп, анкьа зны сфизикан аҟынтәи, до точки кипения дошло. Что дошло до точки кипения? То есть концептуальная неразработанность того, что значит сохранить, иаанагои и как это сделать. Убри аҟынтә иахьатәи аконфликт ҳа ҳазлаԥшуа, ари Соломон иԥа Инал ихараӡам, ари Ад илхараӡам, егьи ари лхараӡам, ирхараӡам егьырҭ, анкьа аус зуаз ҳпоетцәа, иреиӷьу ҳпоетцәа, урҭгьы рхараӡам, ҳәарада. Ара иахьыҟамыз аҟынтәи ари ас наӡаӡа цашьа амаӡамызт, мышкызны ицәырҵуан ачымазара, абри иара ахаҭаханатә убраҵәҟьа иалаҵәахыз аконфликт цәырҵуан мышкызны. Ицәырҵит уажәы. Сара министршәа санаҟаз исҳәахьан, урҭ усҟангьы ргәы иалсит хәыҷык, са сҩызцәа роуп, адунеи азна пату рықәысҵоит, рбаҩхатәра ҳаракны ахә сшьоит. Саргьы убыс пату сықәырҵошәа сгәы иаанагоит, аха убысҟан исҳәахьан сара. Шәара, сҳәеит, шәгәы иалымсын, сҳәеит. Дара реилатәараҿоуп иахьысҳәаз. Телехәаԥшралагьы ирышьҭит, иахьынӡасгәалашәо. Шәара, сҳәеит, ганкахьала, сҳәеит, аметодикақәа ҭшәыжьуеит, сҳәеит. Уи аҵара аминистр иҟарҵашоуп, сҳәеит. Ҽа ганкахьала, сҳәеит, ахәыҷтәы литература ҭшәыжьуеит, сҳәеит. Уи ашәҟәҭыжьырҭа иҟанаҵашоуп, сҳәеит. Шәа хаҭала шәа шәызҿу иарбану? Иарбану шәара хаҭала шәызҿу? Ишԥажәбо абри аԥсшәа аиқәырхара ишԥаҟаҵатәу ҳәа сразҵааит сара усҟан. Рацәак аҭак рзыҟамҵеит, хәыҷык ҳгәы неибархазар ҟалоит, аха нас ҳаилибакааит егьит, аха иахьанӡагьы убыс иаауеит. Уажәы инаганы аминистрра иадырҵеит. Убыс иҟалеит абри акомитет, пятое колесо, имыцхәхеит акомитет. Ҭынхадахеит, афонд мыцхәхеит, акомитет мыцхәхеит, ихаҭа ыҟоуп рҳәеит, абызшәа еиқәҳархоит аҳәеит, аха анатә ус алаҳәара ҟаҳҵеит, аха иахьаҳго, иазаҳуша ҳазымдыруа ҳақәхеит. Убри аҟынтә игәыдҵо ҳаауан. Зны фонд аҳәеит, нас акомитетхеит, нас языковая политика акәхеит. Убриоуп изыхҟьо зегь сгәанала иахьатәи ҳҭагылазаашьа. Абызшәа аиқәырхаразы абри наукала иазнеины, иахьынӡахәҭоу аус адуланы аконцепциа ҳасабла акы ӡбатәуп, ак шьҭыхтәуп. Уаҳа ԥсыхәа ҟалаӡом. Уажәы арҭ, Инал иашаны дҵаауеит уажәы. Хазы иҟалар, алҵшәа ҟалома, уигьы аӡәгьы издырӡом. Еидаҳхып, бзиоуп, анкьа еиԥш. Аха ԥаса еиԥш ишыҟоу еиԥш русура иалагар, уигьы лҵшәадахоит са сыгәра жәга. Афильмқәа роума, амультфильмқәа роума иҟоуп изыҳәан абхаз фильм ҳәа иҟоуп. Уара урҭ рыгәра рымгаӡо, урҭгьы рырҭар ауеи аҟәрышь, анкь еиԥш иара иахагылоу Слава Аблоҭиа иоуп, аредактор бзианы иҟалҵон, уа Гәында рҩыџьагьы аус руан. Урҭгьы хазы иҟарҵалааит афильмқәа. Аметодика аганахьала абызшәа рыларҵәара азыҳәаны иҟоуп аҵараминистрра, иҟоуп, иахьӡу, аинститут педагогики, иҟоуп аспециалистцәа. Агьыс, қыҭацыԥхьаӡа, ҳаблацыԥхьаӡа, иахьа абыржәы цәашьыркы уашьҭазаргьы Аԥсны иузыԥшааӡом ауаа неины аԥсшәа ахьырҵаша. Уи иаанаго, уи ибзиоума, уи иашоума? 20 шықәса инареиҳаны иҵуеит, ҳара афонд ҳамоижьҭеи аԥсуа бызшәа арҿиаразы, арахь џьарак унеины аԥсшәа ахьуҵаша ҭыԥ ыҟаӡам. Иаанагои аԥсшәа аиқәырхара ишԥаҟаҵатәу ҳәа? Убраҵәҟьа пунктла ҳасабла, шьаҿала ҳасаб азутәуп. Гәы нзырхо ажәақәа рҳәеит, ирымҳәар акәын аӡәгьы уаҩыза, са усазҵаауазар. Насгьы ҳазегьы ара аԥсуала ҳныҟәароуп, аԥсуара иаҵанакӡом ҳәа сгәы иаанагоит, ус ажәа аҭынхаҳәара иашаӡам иахьугалакгьы. Уи изҳәаз иоуп иланарҟәуа, аха егьи иззырҳәаз иакәӡам иланарҟәуа. Убыс сгәы иаанагоит са, уаанӡа инагаӡамызт аус. Абызшәа аиқәырхара аус ҽакала иахәаԥшуеит зынӡас. Ҽакала иахәаԥшуеит дара. Арҭ мап рҳәеит, абарҭ шәа шәеидаҳҵеит, шәеиқәшәа, шәҳәо, уара, усҟан еиқәшәаӡом. Уажәы, иаҳҳәап, са сахьынӡеилыскааз ала, Ада лызнеишьеи Гәындараа рызнеишьеи еиқәшәаӡом. Еиқәшәаӡом. Са исыздырӡом, абри академиа роума, абигьы роума, абарҭ, ауниверситет аҟоуп. Абызшәа аиқәырхара зҭаху, иашьҭоу, згәы зыбылуа анцәа ила шьардаҩуп. Убырҭ зегь аспециалистцәа ааизганы ашәҟәыҩҩцәагьы аӡәык-ҩыџьак ҳаладырхәыр, ҳаргьы ҳаӡырҩып, жәак ҳҳәап. Убраҵәҟьа ишьҭыхтәуп аконцепциа. Убри нахыс аиҳабыра реилазаара ирыӡбароуп. Убри зылшо иназыгӡо, изыдҵатәу. Ари продуктуп, изызҭшәыжьыда, избода, иҟазҵода? Ҳара иахьа иаҳҳәоит, аԥсуа уаҩы аԥсуа школ ахь дцаз роуп. Иашаны азҵаара ақәыргылаӡам, азҵаара иашаны анықәумыргыло, уарҩашьоит. Аԥсуа ахьырымҵо школк ыҟамзароуп. Ахәыҷы ашкол ахь дцаанӡа иалагатәуп иахьа ахәыҷбаҳча аҟынтәи. Иҟаӡам аурыс хәыҷбаҳча, иҟаӡам аерман хәыҷбаҳча, иҟоуп аҳәынҭқарра хәыҷбаҳча. Аҳәынҭқарра хәыҷбаҳча аҟны ҷыдала аԥсуа бызшәа дырҵатәуп зегьы. Уи ари дермануп, даурысуп акәӡам, зегьы дырҵатәуп. Убыс идаҳмырҵар, аԥсшәа ыӡуеит. Избанзар, са исыздырам, схәыцуеит, нас, наукала џьара саԥхьеит, минимум ыҟоуп, да? Иарбан шаҟаҩ ауаа рхыԥхьаӡара аҭаху абызшәа мыӡырц азыҳәан. Но Аԥсны иадҵан, са стәала исыԥхьаӡеит, иалҵит 390 нызқьҩык ауаа цәажәозароуп, ԥсышәала ҳабызшәа еиқәхарц, ҳабызшәа ӷьацарц азыҳәан. Даҽакала ухәыцыр, абна Старый посиолок ациганцәа рхоит, рхыԥхьаӡа рацәаӡам, аха рбызшәагьы дмырӡит, рқьабзгьы дмырӡит. Нас уи анаукеи апрактикеи хәыҷык еиқәшәаӡом ара. Ари ҳәынҭқарра усуп, ари хада усуп, ари аминистрра рыла ҳзыҟаҵаӡом. Афонд аҭахума, даҽакы аҭахума, иаҳдыруазароуп изыҟаҳҵои. Ҳара зны-зынла аҭыԥқәа шьақәҳаргылоит, аӡәы игәы иахәо ҟаҳҵарц, аҳәынҭқарра иахәо акәӡам, ажәлар рыхәо акәӡам, аӡәы игәы иахәо ҟаҳҵоит, абри ҳаҿуп, абри ашьҭа ҳақәлан ҳаауеит. 2007 шықәса рзы иҳадаҳкылеит азакәан, аҳәынҭқарратә закәан, апарламент зҳамоу азакәан, абри апарламент апродукциоуп. Ари атокар брак аныҟаиҵо, иаразнак иубоит, агаика ихамлазар бракуп, аха ари азакәан анҭужьуа абрак убоит 10 шықәса, 20 шықәса рышьҭахь, иаразнак иузгәаҭаӡом. 14 шықәса рҟынтәи ҳаиасыр акәын аԥсуа бызшәахь, усоума? Иаҳԥырхагахеи, иарбан мчу, иарбан ԥҭоу иаҳхаԥаз абри ззынаҳмыгӡеи? Ӡәыр иҭиҵаахьоума? Ӡәыр идыруама? Ҳара уажәы ҿыцны даҽа закәанк рыдыркылеит. Абри ирыдыркылаз азакәан абызшәа иаԥырхагомзар, аҳәынҭқарра иахәаӡом. Уи азакәан, уи азакәан қьаадуп. Абри ақьаад амч аиоурц азыҳәан иҟаҵатәуп апрограмма, иҟаҵатәуп, аԥара ушьтәуп. Ԥарада иахьак акгьы узыҟаҵаӡом. Ара афонд захьӡу абри сзы, афондгьы сзеилымкаауа шәасҳәап, иҟоуп аҳәынҭқарратә фонд, иҟоуп ажәлар еиларыԥсо афонд. Абри афонд ҵакыс иамоу ажәлар еиларыԥсаз афонд акәу, аҳәынҭқарратә фонд акәу? Аҳәынҭқарратә фонд акәзар, нас, ну, Даур убри ииҳәаз даара сазыразуп, еиӷьны ҳәашьа аҟаӡам убри, абри дшахцәажәоз, убри азыҳәан ҳара, иҵегьы шәасҳәап, абри анбан, ари даара џьабаа жәбеит, ари ныԥшуеит. Уи ҳәара аҭахӡам, уажәраанӡагь, уаанӡагьы шәџьабаақәа ҳдыруеит, аха са исгәамԥхо шәасҳәап, абыржәы ҳҳәап, абдук иеиԥш, абк иеиԥш, нас аҭамызшәа шәҟәы абрахь исҳәо, абри адаҟьа уанахәаԥшлак, харантәи санахәаԥш, Шрек иакәыз џьысшьеит. Ну, абри иабанӡаныԥшуа ҳмилаҭ ахаҿсахьа абри иаҳбо, сара сиашамзар ҟалоит, сиашазар ҟалоит, аха абра ԥсыуа хаҵак икәымжәы икаба ихылԥара еиҳа еиӷьӡамзи? Сиашамзар, еиҭах са сгәаанагара сҳәоит, ауаҩы аԥхьаӡа абри аԥхьароума дахьнеиуа, абри шԥабасҳәари, ихәыцра иԥсахырц азыҳәан иқәыӷәӷәозароуп зегьы, дызхәаԥшуа асахьа, иибо асахьа, абри ҵакы амазароуп, аԥсуара зҵаку, аԥсуа қьабз зҵаку, иҵегь еилукааша уажә ҳҳәап, амш аԥсуа изааигәаӡам уиаҟара, да, даҽакы ыҟазар ауеит, егьиуеит, аха аминистр мацарала абри аус аӡбара ҳалагар, аус ҳазыӡбаӡом. Аҳәынҭқар аԥхьа днаргыланы, аҳәынҭқаррагьы, министерство, зегьы абри раԥхьа иқәзароуп иахьа, иахьа есыҽны иҟаҳҵеи аԥсуа бызшәа еиқәырхара азыҳәан. Убыс ҟамлар, ихаангьы абри ҳшалацәажәо абас иаанхоит. Азакәанқәа рҭрыжьра ҳаҿуп, азакәан иҳамҳәеи насы, абри ҳзыҟамҵаӡози, ԥсышәала изымцәажәо абжьы зирҭои ҳажәлар? Абри гаԥара аҭахума, абри афонд аҭахума, абри даҽакы аҭахума? Уажәраанӡа Даур иҳәон, сара ус иара ицәыҵакәашәа иҳәеит, аха сара, нас, ателехәаԥшраҟынгьы исҳәеит, хә-қыҭак рхаҭарнак, аԥсуа қыҭақәа, аԥсышәала дцәажәаӡом. Иаҳԥырхагахада? Ҳара хәыҷык даҽакала ҳазнеироуп, абри ҳбызшәа еиқәырхара ҳҭахызар, са сгәаанагара сҳәеит аԥхьаӡа, ахәыҷбаҳчала ҳалагап. Арраҟны аԥсуа бызшәа дҳарҵар ҳазшьуада? Арраҟны иҟамлаӡо убри, убри азыҳәан џьара ҭыԥк ылхны ҳара ҳаман есымша ара политзанятие ҳаҿын, абри аԥсуа бызшәа азыҳәа сааҭк мышкы арра иаҳзыԥшаауама? Егьырҭ амилаҭқәа зегь ганы аԥсуа бызшәа убри дҳарҵар иҳахьуеи? Абри арра далган данаауа ибызшәа идыруа ҷаԥшьӡа ҳа ҳуаҩытәыҩса ҳа ҳтәы акәымхо. Иҵегь иҟоуп, ухы иухырхәаша, са исҳәеит, нас, ахәыҷбаҳчақәагьы, аха иахьа, уажәраанӡа ишәҳәон, ишԥашәасҳәари, аҵара змоу уаҩы, адырра змоу уаҩы, аӡәгьы диҭахӡам иахьа, аӡәгьы дишьҭаӡам. Иахьа изышьҭоу змахәҿа ӷәӷәо, аԥенџьыр ԥҽра зылшо, абарҭ роуп, абас ауп. Абри ҳара, ишԥашәасҳәари, хәыҷык ҳҳәынҭқарра политика ҳмыԥсахыр, акагь ҳзыԥсахӡом. Иаҳбоит лабҿаба ҳбызшәа зыӡуа ҳхәыҷқәа рбызшәа рцәыӡит. Ҳала ишабо, абри хьмыӡӷ дуӡами изаҳҭаху, ҳазлацәажәо аҳәынҭқарра ду ҟаҳҵоит, атәыла ҳрыбгоит, акагь ҳзыҟаҵаӡом. Усҟан иахьӡым уи аԥсуа ҳәынҭқарра, закә ҳәынҭқаррахо сыздырӡом, аха ԥсыуа ҳәынҭқарра, уи ԥсыуала дахьымхәыцуа, ԥсыуала имцәажәо ауаҩы, ԥсыуала дызхәыцӡом, уи аксиомоуп, нас, аҿыц акагь сымҳәаӡеит, сара уи шьақәыргылоуп наукала. Ԥсыуала имхәыцуа, ԥсыуала изымцәажәо аԥсуа хымҩаԥгашьа иоума? Убри ауп абри агыгшәыгцәа аныррақәа зааԥшыз, абри зыхымҩаԥгашьа зыҟоу, абри ҵаҵӷәыс иамоу ҳбызшәа, ҳқьабз, ҳаԥсуа леишәа, абри еиқәырхара ҳашьҭазароуп, уи аҳәынҭқарра аԥхьа инаргылан, ахада инаркноуп ишцо. Бжьҩык зхылаԥшуаз асаби длашәхеит ҳәа. Ҳаргьы абри аҩыза ҭагылазаашьа ҳахьит. Абызшәа уажәы 30 шықәса ҵуеит аибашьра ашьҭахь абри ҳалацәажәоижьҭеи. Абри ауаажәларратә палатаҿы абра 10-нтә, 15-нтә инеиҵам уаҳа абри ҳалацәажәоижьҭеи. Амала агхас иҳамоу убриоуп, абри абра ҳаҩныҵҟа ҳаилацәажәоит, еибаҳҳәоит ҳагәҭыхақәа зегьы. Убри иаанхоит. Џьара қьаадк ианаҳҵозаргьы, уи ақьаад кәалаԥ бзиак илҭаҵаны, апапкақәа еиқәҵаны, убри ҳамоуп, уа иану зегьы ҳара ҳарԥшӡоит. Ари ӡыргароуп, ҳхы ӡыргароуп, уаҳа акгьы. Саҭамзааит абри ахьысҳәо, аха абри иаҳҳәо абри аҩныҵҟа инхоит абраҟа. Иҟалап, даҽа усурҭаҿгьы иалацәажәозар, убри аҩныҵҟа инхоит убраҟа. Ари апроблема, проблема дууп, абызшәатәы апроблема. Зегьы ижәдыруеит, шәара шәаспециалистцәа ҳаҵкыс еиӷьны ижәдыруеит абызшәа еиқәырхара. Абриаҟара амилаҭ зхыԥхьаӡара маҷу аҟны шаҟа иџьбароу. Ари 500 000-ҩык ҳаҟазҭгьы, урҭ рахь абжаҩык дцәажәозҭгьы, убри ҳазхозаргьы ҟаларын ԥсышәала. Аха ҳара рыцҳарас иҳамоу убриоуп, ҳара ҳҭагылазаашьа бааԥсуп, убри ала ҽԥныҳәас иҳарҭон еснагь шәхыԥхьаӡара маҷуп, шәара 17 процентҩык шәахьыҟоу Аԥсны ҳәа, абри иҳаҳауан ишәгәаламшәо? Уи аҿар ирыздырам, аха ҳара ҳахаан уи. Уи акәын ҳара харас иҳамаз, абри ҳреспублика ҳамырхырц зырҭахыз убри акәын. Шәара шәмаҷуп, шәа шәызусҭцәада ари Аԥсны захьӡузеи ҳәа, ари адгьыл? Иабаҟоу егьырҭ ҳашьцәа? Нахьхьи амшын нырцә иҟоуп. Убырҭ рыхынҳәразами ҳазықәԥоз? Иабаҟоу? Шаҟаҩ хынҳәыда? Шаҟаҩ нхо ҳара иаанхада? Шаҟаҩ ыҟада? Зны аминистрра ҳаман, нас агоскомитет, нас адәны убри иршо, иқәҵо, ишьҭыхуа, иқәҵо, егьиуа ҳаҿын, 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 аха алҵшәа иалҵыз ҳәа егьзбом. Ҳашьцәа убрахьынтәи ажәа ҟәышқәа ҳзаарышьҭуеит. Абас ҟашәҵа, абас ҟашәҵа, абас ҟашәҵа, ргәы былуеит. Аха иааны абри анхартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзыҟамҵеит. Егьҳзыҟамҵозаргьы ҟалап, уажәшьҭа зынӡа ацәажәара ҳаҟәыҵыргьы ҳаиӷьзар ҟалап, избанда мала баша абақь асра уаҳа акагь ҳалымшозар изаҳҳәозеи? Абри абызшәаҿгьы убри аҩыза ҳахьуеит абри ҳаҩныҵҟа. Абра ҳхыԥхьаӡара маҷуп, иара ҳаргьы ацәажәара ҳаҟәыҵыр, ииуа аҿаргьы идаҳмырҵар, нас иабаҳҭаху зынӡа? Ари арҿиара акәым абызшәа, аиқәырхара азҵаарагьы ҳазымиааир ҟалап. Агәра згоит сара аминистрраҿы уи абызшәатә политикагьы ацарҳәоуп, егьиуп, уи аус дуқәа, значит, рыдҵоуп, ирылшо ҟарҵоит. Уи рыҩныҵҟатәи ҭагылазаашьа иҟоу салацәажәар сҭахым, избанда ара аилатәара аншәымаз, ԥасатәи аилатәара салахәымызт, исыздырам, исмаҳаит, аха ари уҳәан-сҳәанны, ани акы иҳәеит, ари акы иҳәеит, ари акы иҳәеит, убри ҳаҟәыҵроуп. Уи уаҩыза ҳаҳазҭгьы, ҳаҳазар, еилаҳкаар сҭахызар, ԥшьаала ашьшьыҳәа ҩыџьа-хҩык знапы иану абри аус, абри группак иаԥҵаны инашәышьҭыр, инаҳашьҭыр, инарыдтәаланы, аминистргьы уа дыҟан, даргьы уа иҟоуп, значит, иааилацәажәан, егьин иахәаԥшны, седру џьара мҩакы алхны иааны иҳарҳәарын, нас ҳрацәажәарын. Аха уажәы ҳазлацәажәои? Аиаша акоуп, аха уи еилыргатәуп, уи агәаанагарақәа рацәоуп, уи еилыргатәуп. Ара ишәҳәаз зегь сахцәажәар сҭахым, зегь иашоуп, зегь бзиоуп, иҟаҳҵара, ишԥаҟаҳҵари? Абри зегь зыӡбо аиҳабыра ыҟами Аԥсны? Убарҭ аиҳабыра, апрезидент иоума, даҽаӡә иоума, седру, шәазхәыц, дааԥхьап, абра ҳнеидтәаланы, абарҭ азҵаарақәа иҟоу ашәҟәқәа, урҭ рахь аиҳабыра рахь инарышьҭыз шәҟәқәак ыҟазар, уигьы цәыраҳгап, программак ыҟазар, уигьы цәыраҳгап, анагӡашьа иамоу ахылаԥшра, иаҭаху ахылаԥшрагьы убри зегьы ҭаацәашәала ҳаидтәаланы ашә аркны ҳаицәажәап абра. Азакәанқәа рыдыркылеит шәҳәеит. Азакәан рыдыркылеит, аха азакәан зыдызкылаз аполитикцәа роуп. Уаҟа абри абызшәа аҵаратә аспециалистцәа џьаракыргьы адгаланы аус адырулама уи азакәан? Са исгәалашәом, са издыруа убриоуп, аҩныҵҟа дара аполитикцәа аполитика инадҳәаланы убра ирыдыркылеит азакәан. Уи бзиоуп, иаҳҳәап, уаҵәы инаркны адыд имацәыс иҟаблаат. Абри иҳалшару? Убри аҩызоуп, убри азакәангьы. Уи ацәажәара, иаҳҳәап, зехьынџьара, ну, аусура иануп убраҟа ирыдрымкылаат, абри аԥсшәа ззымдыруа ҳәа, сақәшаҳаҭуп. Аха ирыдрымкылартә азыҳәан аҭагылазаашьа ыҟазароуп, ирдыруазароуп. Ирзымдыруазар, аспециалист дрымоуазар ишԥаҟарҵари? Изылшо аминистр ауп, аспециалистцәа ауп. Ҳа ҳаҟара, аԥсуаа аҟара аԥсуа бызшәа азыҳәан аспециалистцәа бызшәак иамамзар ҟалап. Аха иара аҭыԥаҿы инханы иҟоуп, избанда иагәҭасуа дыҟам, дара амч рымам. Иагәҭасуа аиҳабыра роуп. Убарҭ аиҳабыра изылшо ҳрацәажәап.